lagi. Sedih juga gua kagak ketemu orang tua. Nah, semoga aja kabar orang tua gua baik-baik aja lah. Gua ke rumah si Bodong lah, coba lah. Dah, gagal lagi gua ya pulang kampung. Sedih juga ini, malah kagak ketemu orang tua. Tahun kemarin kagak pulang, lah sekarang kagak pulang lagi. Lalu, dari mana lu? Oh, gua dari sono. Ngapain? Gua kayak lebaran nggak pernah ketemu orang tua, gua sedih. Nah, sama itu sama gua. Yuk, duduk sono. Yalah. Lu emang apa tadi? Enggak, gua cuman ini aja, kalau dengar suara takbir menjadi sedih, nggak pernah ketemu orang tua, udah 2 tahun ini lebaran. Sama itu mama gua. Tahun kemarin gua juga sama, nggak pulang. Sekarang nggak pulang lagi. Ya makanya gua gimana ya, kerja gua begini banget tuh. Udah nggak apa-apa, yang penting kita fokus aja kerja dulu. Biar ada orang tua mah di sono, yang penting sehat-sehat semua ya kan. Ya amin itu mah. Semoga aja dia baik-baik aja kabarnya pada. Udah yuk. Udah, sekarang kita mah fokus aja kerja. Wow.